Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh paaiv fin-mienh Gaa^li^li^en mingh taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuo dauh mienh. Ninh nyei mbuox heuc Maa^li^yaa, dongh Yosepv duqv gorngv ziangh wuov dauh sieqv. Fin-mienh mingh taux wuov mbuoqc ninh, tov baengh orn bun taux meih. Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa hnyouv waang, maaih diex hnyouv fin-mienh, weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv benx? Fin-mienh aengx mbuox Maa^li^yaa, maiv dungx gamh nziex, Ziouv hnamv meih, meih oix maaih sin yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu, dongh benx baamh mienh buangh nzengc njang-laangc. Ninh oix duqv zoux hlo yiem hmuangv jiex wuov dauh nyei dorn. Tin-Hungh bun ninh zipv Ndaawitv nyei weic. Yietc liuz gunv Yaakopv zeiv-fun, yietc liuz zoux hungh nyei hungh. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa aengx naaic, Yie maaih bueix jiex dorn, wuov nyungc yie hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, Singx Lingh oix jiex daaih yiem meih, Tin-Hungh nyei qaqv oix ziex jienv meih. Meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz, benx cing-nzengc nyei fu'jueiv. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa ziouc dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, mv baac oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz waac fin-mienh mingh mi'aqv, Maa^li^yaa gengh maaih orn-lorqc, lungh ndiev mienh gengh duqv zipv Ziouv en. jiex taux baamh gen. Yesu Giduc benx dauh baamh mienh, weic oix njoux lungh ndiev maanc mienh. Ninh siev maengc weic zuoqc mbuo zuiz-mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, heuc mbuo sienx ninh, zipv ninh zoux Ziouv. Mbuo laanh laanh mienh gorx-youz buangh zuiz zipv Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc fuqv bun Tin-Hungh. Yesu doz benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv. Ih hnoi longc zoih sienx Ziouv, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Lungh ndiev mienh maanc duqv maaih orn-lorqc weic duqv Tin-Hungh caux yiem, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu duqv baengh orn, duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih njien-youh, Ziouv caux yie maiv leih nqoi yietc dauh. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, weic meih sienx Ziouv Yesu. Mangc yungh nyei, yiem zuov jienv yungh nyei ziangh, yiem ceix buatc fin-mienh yiem lungh ndiev daaih. Ninh mbuo haiz tin-zaih gorngv Njoux Ziouv cuotv seix, baengh orn lungh yiem tin-dorngh jiex baamh gen. Ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh lorz Yesu. Liuz buatc Ziouv bueix jienv yiem wuov maaz zoh, ziouc gueic njiec maaih Ziouv yaac fu-sux Ziouv Yesu, Ziouv Giduc, jiex taux naaiv norm baamh gen. Ziouv Yesu, Tin-Hungh yiem tin-dorngh njiec daaih, zipv baamh mienh maaih nouh mienh nyei fiem-fim. Benx dauh mienh hnangv mbuo, ninh yaac laengz zoux faix, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo. Haaix dauh sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, maaih zuqc mietc weic Ziouv zungv daaih div mbuo. Ganh goiv hnyouv zipv Tin-Hungh nyei Dorn zoux Ziouv, mbuo cingx duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Ziouv Yesu, Tin-Hungh yiem tin-dorngh njiec daaih, zipv baamh mienh maaih nouh mienh nyei fiem-fim. Benx dauh mienh hnangv mbuo, ninh yaac laengz zoux faix, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo. Meih duqv haaix nyungc zingh nyei dongh meih fun jaaix jiex? Yesu se jaaix jiex. Duqv nzengc lungh ndiev, ndortv ganh lingh wuonh gengh maaih lamh, longx gengh maaih zingh zingh. Daaih zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei ziangh maengc, meih ziouc maaih zien jaax-zinh, maaih lamh hnamv dorngx, bou beiv yiem naaiv baamh gen, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Dongh meih maaih nyei haaix nyungc fun maaih jaax-zinh jiex, se gorngv liemh zeih ndortv zeih, kungx zengx Yesu, meih buangh hnyouv buangh eix yiem meih maaih nyei Ziouv nyei fai? Kungx zeiz mbuo nyei Ziouv haih bun mbuo nyei hnyouv buangh eix, njien-youh maaih orn-lorqc, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie fungx nyungc-nyungc maaih bun nyei se maaih ziex zingh, weic duqv jaiv jiex nyei Ziouv. Maaih Ziouv Yesu, maaih siang-ziangh maengc zipc Ziouv Yesu bun Ziouv gunv maengc. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc sienx Yesu Giduc, zipc jaiv jiex nyei zingh nyei. Ninh yiem tin-dorngh jiex taux baamh gen, Yesu Giduc jaiv jiex nyei dongh zingh nyei. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc weic jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yie mbuo mangc Iu-Mienh yiem ziangh mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc jiex daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Mbetc^le^hem, jienv maaz zoqc, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei hleix ziux jienv dongh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Mbetc^le^hem, jienv maaz zoqc, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, nernh jiex nyei Ziouv, njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ziangh jienv liuz maaih qiex maaih maengc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo, laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo. Meih laengz siev bun meih nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen weic teix yie mbuo nyei zuiz, weic bun yie mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, yaac weic bun yie mbuo caux Zaangc Diex meih horpc hnyouv. Longx gau bun yie mbuo, mv baac ziex nzunc yie mbuo za'gengh zoux nyei mv puix meih nyei eix. Tov meih guaax mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh nyei zuiz oc. Yie mbuo baamh gen mienh naaiv, yie mbuo yiem zuiz gu'nyuoz. Yie mbuo hnamv gorngv yie mbuo oix biaux ndutv, yie mbuo yaac mv haih biaux mv ndutv. Yie mbuo hnamv gorngv yie mbuo oix zoux cing-nzengc, maaih coc yie mbuo oix zoux dorngc mv puix meih nyei eix. Tov meih guaax yie mbuo zuiz. Ziouv Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo jouh meih nyei qaqv tengx jienv bun mouz fingx mienh longc mv norm hlaax nyieqc, longc mv norm buoqc zaangc ceng meih weic benx Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi, weic benx Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun mouz fingx mienh ceng meih oc. Yaac Ziouv Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo yaac jangx taux Saan Nyaanh ninh oix zuqc zoux gong, weic zuqc gong yaac mv zeiz ninh nyei gong, se Janx nyei gong hnangv. Gong-ziouv heuc ninh hnangv nor zoux, ninh oix zuqc hnangv wuov zoux. Aqc nyei bun taux ninh, ninh benx sienx Ziouv nyei mienh, ninh oix longc ninh nyei ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv, mv baac weic laaix lorz nyanc lorz hopv nyei jauv daaih gaeqv zuqc ninh mv duqv qangx daaih ceng Ziouv. Mv baac Ziouv ganh bun gong-mienh haih lorz duqv gong daaih bieqc daaih tengx jienv, haih lorz duqv gong-mienh daaih tengx jienv la'buo, bun naaiv Saan ninh yaac duqv qangx daaih buoqc zaangc Ziouv oc. Naaiv la'buo tov taux nyei waac, Ziouv aac. Cuotv liuz naaic Ziouv tengx jienv bun yie naaiv baamh gen, Ziouv aac, meih nyei fu'jueiv camv gorx yie naaiv baamh gen, dongh la'buo laengz nzuih la'buo gorngv la'buo sienx Ziouv Yesu, mv baac la'buo nyei hnyouv gengh leih go nyei Ziouv. Ziouv Yesu aac, yiem meih yie naaiv nyei baamh gen nyei coc meih ganh yaac gengh gorngv mengh nyei. Nzuih gorngv hnangv mv baac hnyouv leih go gengh hnangv nor. Ih zanc yie mbuo yiem nyei ziangh hoc yie mbuo gengh hnangv nor aqv. Mv baac tov Ziouv ganh guangc yie mbuo zuiz, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh fingv yie mbuo mouz dauh mienh, dongh la'buo leih go meih nyei mv deix, bun la'buo haih zoix jaa yiem fatv meih, buatc taux meih bun nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen naaiv, mv zeiz gorngv yiem weic la'buo ganh nyei maengc fai yiem weic la'buo duqv mengh dauh fai yiem weic meih nyungc oc. Ziouv aac, Ziouv ganh Singx Lingh fingv la'buo nyie daaih bun la'buo zieqv duqv taux gorngv yiem weic meih mouz deic meih zeix daaih bun hnangv nor. Mv baac baamh mienh naaiv orqv haic, daaih zoux mv puix meih. Ziouv ganh nyei Singx Lingh njaaux la'buo oc. Ziouv yaac tengx jienv dongh wuov maaih lamh mun nyei deix, Ziouv aac, sienx Ziouv nyei mienh maaih lamh mun camv nyei, yiem haaix guoqv lungh ndiev yaac maaih naaiv deix mienh. Maaih deix la'buo sienx Ziouv longx nyei, zoix jaa maaih lamh mun, zoix jaa maaih ziex nyungc ging-borqc, naaiv weic benx Saadaan nyei gong. Mv baac Ziouv ganh nyei qaqv, Ziouv Yesu nyei Singx Lingh tengx hingh jiex oc. Yaac tengx jienv bun la'buo mun nyei, la'buo yaac haih longx nyei, longx daaih maaih qaqv lorz Ziouv. Mun nyei ziangh hoc la'buo yaac haih longc norm ziangh hoc sinx la'buo sienx fim daaih bun la'buo haih gauh fatv yiem fatv Ziouv oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux meih nyei kuv fienx nyei mienh gengh aqc gau dorh meih kuv fienx huing naaiv lungh ndiev naaiv. Maaih ziex fingx mienh nyei dorh kuv fienx, la'buo yaac oix zuqc guangc maengc fai maaih deix la'buo gamh nziex taux hungh jaa nyei jauv fai aqc nyei. Ziouv aac, yie mbuo buatc gengh zengv aqc haic. Cuotv liuz Ziouv nyei qaqv nor, mv maaih haaix dauh haih dorh duqv la'buo mingh. Mv baac Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh mingh taux norm-norm dorngx, gu'guoqv lungh ndiev fingx-fingx mienh duqv haiz Ziouv kuv fienx oc. Cuotv liuz naaic Ziouv yaac jangx taux mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh camv nyei naaiv baamh gen, naaiv benx Ziouv nyei fu'jueiv nzengc. Mv baac la'buo bun Saadaan muangh zuqc la'buo m'zing, muangh zuqc la'buo hnyouv daaih, la'buo mv hiuv duqv Ziouv fai la'buo deix la'buo zungv haiz, mv baac la'buo mv lorz qangx daaih lorz Ziouv. Mv baac Ziouv ganh nyei qaqv hnangv haih tengx duqv la'buo, ken la'buo daaih lorz Ziouv oc. Ziouv bun norm ziangh hoc la'buo, dongh naaiv ziangh hoc, setv mueiz nyei ziangh hoc naaiv, Ziouv yaac bun la'buo haih hiuv duqv Ziouv daaih zipv Ziouv daaih caux la'buo njiec Ziouv. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yaac oix juangc jienv mingh hoqc taux Yesu Giduc benx dauh baamh mienh fai benx doz, yaac zeiz yiem naaiv njoux yie mbuo, yiem goux yie mbuo yiem jiu-baang. Ziouv ganh yaac tengx jienv bun yie mbuo ih hnoi yie mbuo duqv hoqc nyei, duqv muangx nyei, mv daan yie mbuo jiu-baang doic duqv muangx hnangv, tengx jienv bun naaiv lungh ndiev mienh mouz dauh duqv hiuv duqv haiz taux gorngv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh yiem naaiv baamh gen njoux yie mbuo nyungc. Ziouv tengx jienv ih hnoi yie mbuo muangx nyei, tengx jienv meih nyei bou Yauh Sing ih hnoi ninh taan nyei, bun yie mbuo yaac bieqc hnyouv nyei muangx, bieqc hnyouv daaih longc yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Yie mbuo juix yietc zungv bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo tov nyei se yiem Ziouv Yesu cing nzengc mbuo. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Lugaa Sou 1 zaang 26 yiemc mingh taux 38 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv oc, mbuo haih doqc wuov deix. Mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo koi mbuo normh daaih muangx jienv Tin-Hungh waac duqv mi'aqv. Haaix jiex gorngv nor, a'jang mbuo haih baaux wuov diuh nzung nor, mbuo haih hiuv duqv mv deix Ging-Sou mi'aqv. A'jang mbuo baaux wuov diuh nzung, da'yietv jiex diuh nzung oc, yiem Lugaa Sou 1 zaang 26 yiemc mingh taux 38 yiemc, zorqv daaih fiev daaih benx yietc mouh setv hnangv nor. E^li^saa^mbetv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc. Tin-Hungh paaiv Gaa^mbe^lien mingh, wuov dauh fin-mienh mingh taux Gaa^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuox dauh sieqv, mbuox heuc Maa^li^yaa. Maaih dauh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yosepv, daaih gorngv ziangh ninh mi'aqv. Fin-mienh aengx taux Maa^li^yaa wuov mbuox ninh, Maa^li^yaa aah! Baengh orn nyei saah! Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv bei. Fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa aah! Meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo yaac duqv heuc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Ih hnoi yie hoz dauh yiem naaiv cuotv daaih oc. Yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn se Yesu Giduc aqv. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix ngaeqv, Ndaawitv, nyei weic. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux jiex haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Meih hnamv mangc gaax, meih nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetv, mienh gorngv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ih zanc ninh ndongc naaic gox mv baac ninh zungv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh mingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh aac, meih za'gengh hlo haic. Meih yietc liuz yiem nyei Ziouv, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Meih zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yie mbuo duqv meih zeix daaih, duqv meih zuoqc nzuonx daaih nyei mienh za'gengh laengz zingh meih, za'gengh dor-ziec meih. Meih nyei en za'gengh hlo haic. Weic meih korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei m'zing nqoi daaih zieqv duqv meih, koi yie mbuo nyei hnyouv nqoi daaih haih zipv meih. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo lengc jeiv zueiz naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Mv zeiz yietc hnyangx jangx nzunc taux Ziouv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh doz benx dauh baamh mienh hnangv. Zanc-zanc norm-norm qiex dongh yie mbuo bangc taux yie mbuo tauv qiex ziangh hoc, yie mbuo haih tauv diemv-diemv qiex horpc zuqc bun cing gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv, bun cing gorngv Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih doz benx dauh baamh mienh daaih njoux, daaih zuoqc, daaih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh caux meih yietc liuz yiem nyei dorngx. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei yiem yie mbuo nyei m'normh ih hnoi haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo gengh haih jorm hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc, jorm hnyouv yiem hlang jiex wuov dauh Dorn, Yesu Giduc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, kungx Yesu ganh dauh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc. Yie mbuo yietc zungv daaih gapv zunv yiem naaiv ih hnoi, Zaangc Diex, yie mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc meih, zieqv duqv meih zoux nyei gong, zieqv duqv meih se dongh haaix dauh, zieqv duqv meih zoux nyei yiem hoz nqaang weic yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh oc, Zaangc Diex. Dengv meih nyei mbuox, aamen. Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh, mbuo gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc doz. Mbuo mienh waac gorngv doz. Doz joux waac naaiv maaih eix leiz yiem Yo^han fiev nyei eix leiz naaic, Yesu Giduc. Giduc joux waac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo gorngv taux naaiv nor, zungv yiem nyei, doz caux Tin-Hungh yiem, doz yaac dongh Tin-Hungh. Mbuo jaax jauv Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Mbuo gorngv taux gorngv doz benx dauh baamh mienh, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh Dorn doz benx dauh baamh mienh. Mbuo jangx duqv wuov diuh nzung mbuo baaux nyei. Ih hnoi mbuo mv baaux, mv baac yietc gau mbuo baaux oc. Mv diuh nzung nyei eix leiz naaic yie fiev daaih gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh eix leiz, gorngv taux gorngv Yesu fiqv zuiz. Mbuo jangx duqv diuh nzung nyei. Yesu daaih fiqv zuiz. Zorqv mbuo jangx duqv nor, yie dorh bun mbuo jangx taux mv diuh nzung ninh gorngv, mv diuh nzung nyei eix leiz naaic hnangv naaiv gorngv oc. Mv diuh nzung naaic zutv zunv gorngv taux gorngv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh. Mv diuh nzung hnangv naaiv gorngv Yesu daaih fiqv zuiz. Yesu doz benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc. Zeix mbuo wuov dauh Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx wuov dauh Ziouv, yiem nzueic nyei njang-laangc zipv nouh nyei fiem-fingx daaih benx dauh baamh mienh, weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei fangx zeiv. Ninh maaih nyei en ceix, maaih zien leiz buangv nzengc. Ninh siev jienv njang-laangc, fai gorngv ninh yiem tin-dorngh njiec daaih, njiec naaiv norm baamh gen, ninh zuqc siouc kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh mangc piex yaac zuqc diev mun diev kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh, mv baac haaix dauh zipv yaac sienx kaux ninh, wuov dauh duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang-ziangh maengc weic sienx kaux Yesu. Yesu daaih mietc zuiz, Yesu daic mietc zuiz, mietc Saadaan nyei lingc caux qaqv, yaac bungx nqoi zuiz-mienh, maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, maiv zuqc limc ndoh, duqv bungx nqoi yiem Yesu. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc. Yesu daaih fiqv zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daic, ninh zuqc biopv jienv mbaengx-kuotv, da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu, nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Ziouv, zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Nzung nyei eix leiz gorngv taux kuv fienx. Kuv fienx orqc, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, doz benx dauh baamh mienh. Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei Dorn njiec daaih benx dauh baamh mienh. Naaiv jienv hnangv nor jienv bun taux mbuo orqc. Mv zeiz yietc hnyangx mbuo jangx zuqc yietc nzunc. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, Yesu Giduc, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv nor zieqv duqv, mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor zaangc Yesu. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv orqc, mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor mbuox mienh taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc buatc Yesu Giduc hnangv mbuo horpc zuqc buatc nor, yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv orqc, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu Giduc ndaangc ninh maaih baamh mienh nyei sin orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc naaiv nqaengc orqc. Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem naaiv seix zaangc mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv taux naaic. Mbuo yiem naaiv baamh mienh orqc, mbuo mv maaih hnoi bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv duqv taux nor, mbuo daaih Tin-Hungh mi'aqv, weic zuqc mbuo zuiz-mienh mbuo mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv taux naaiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh se hnangv naaic, mbuo zuqc sienx hnangv naaic. Doz maaih norm mbuox, ninh gorngv doz naaiv norm mbuox fai gorngv mengh hoc fai mv joux waac gorngv taux Giduc. Giduc orqc, Yo^han gorngv taux Giduc nyei eix leiz naaic Zaangc Diex paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo se gorngv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh. Yesu Giduc orqc, Zaangc Diex paaiv ninh daaih yiem tin deic douh baamh mienh zoux zuiz. Zaangc Diex laengz jienv gorngv, yie oix paaiv yie nyei Dorn mingh njoux. Liuz Yesu Giduc orqc, Tin-Hungh paaiv ninh daaih njoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv taux gorngv buo nyungc taux Yesu Giduc. Gorngv taux buo nyungc taux Yesu Giduc orqc, ninh gorngv taux, ninh gorngv Zaangc Diex paaiv ninh daaih wuov dauh Njoux Ziouv naaic buo nyungc. Da'yietv orqc, ninh se dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau. Dongh cor se ndaangc nyungc-nyungc. Ninh maiv maaih gorn orqc, weic zuqc ninh se zoux gorn. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem, Doz caux Tin-Hungh yiem naaic. Daan yiemc Ging-Sou zoqc zoqc maaih buo nyungc eix leiz bun taux mbuo mangc taux. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh Yesu Giduc naaic, Singx Dorn naaic, ninh se dongh cor mv gaengh zeix lungh zeix ndau. Ninh ndaangc nyungc-nyungc, ninh maiv maaih gorn weic zuqc ninh zoux gorn. Mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih hnoi cuotv seix daaih, mbuo maaih hnoi nzuonx seix. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh mv maaih gorn. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc, Doz yiem ndaangc zeix nyungc-nyungc. Ninh maiv daan yiem ndaangc zeix nyei ga'naaiv, ninh se zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Naaiv mbuo hoqc taux da'nyeic nyungc orqc, Yesu Giduc ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan gorngv ninh yiem ndaangc zeix daaih nyei ga'naaiv orqc, ndaangc maaih mbuo zeix daaih nyei Doz zungv yiem nyei. Mbuo buatc duqv cing nyei. Da'faam nyungc, Doz fai Yesu Giduc caux Zaangc Diex Tin-Hungh yiem. Doz, Yesu Giduc, se yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Jangx jienv Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh. Daan yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux orqc, mengh nyei, dongh cor ndaangc nyungc-nyungc. Ninh orqc, mbuo buatc taux Yesu zoux gorn. Ndaangc nyungc cuotv daaih Yesu zoux gorn. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ndaangc nyungc-nyungc zeix daaih, Yesu dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo buatc taux orqc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux Yesu Giduc orqc, mbuo buatc taux ei jienv Zaangc Diex. Naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo gorngv orqc, naaiv douc waac mienh gorngv naaic se gorngv meih gorngv yietc nyungc daaih gorngv njang hnoi duih mbiungc nor haih duih nyei. Mv baac mv baac haaix dauh gorngv njang hnoi mbu'ziex norm ziangh hoc duih, naaic gauh aqc deix. Mv baac njang hnoi mbu'ziex norm ziangh hoc duih, da'yietv jiex wuov diemv mbiungc ndiepv zuqc haaix norm dorngx orqc, naaic mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv ndongc naaic mengh. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh yiem Tin Deic Douh taux daaih Siang-Ngaengc Waac orqc, zoqc 300 nzunc. 300 nzunc douc waac nyei mienh gorngv orqc, gorngv taux Yesu Giduc, gorngv taux gorngv ninh doz benx dauh baamh mienh, yiem mv maaih m'sieqv dorn mv hiuv duqv jiex jangc dorn nyei mienh, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx haaix zanc, mbuo buatc orqc, yiem dong bung maengx orqc, maaih cong-mengh nyei mienh zungv zaah duqv cuotv mingh baaix Yesu Giduc. Mbuo buatc taux gengh mv haih gorngv nor naaiv naaic cuotv liuz Tin-Hungh zoux orqc, naaic mv maaih cuotv daaih hnangv nor. Yesu doz benx baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, benx doz mienh orqc, dunh yunh nyei, se daaih haih njoux zuiz-mienh. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv mengh nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic. Liuz nzunc hnoi Yesu naaic liouc zuqc buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic weic mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Sienx Yesu naaic mbuo hnangv nor sienx orqc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx nyei, weic zuqc camv nyei zinh ndaangc mbuo gorngv orqc, o, gan jienv gorngv deix waac liuz mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac gan jienv gorngv nyei mienh mbuo mv hiuv duqv sienx, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mbuo sienx naaic mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx orqc. Zien sienx naaic hnangv nor. Weic naaiv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn weic haaix nyungc benx dauh baamh mienv mbuo naaic gaax ninh? Weic zuoqc baamh mienh. Yiem hlang jiex wuov dauh Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn orqc, zoux haaix nyungc benx baamh mienh? Weic zuoqc mbuo. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'hmz yiemc gorngv, daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. 700 hnyangx orqc, 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx baamh mienh, I^saa^yaa douc waac mienh zungv hnangv nor gorngv daaih mi'aqv. Liuz mbuo buatc cuotv daaih doix nzengc yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc. Yesu ganh gorngv orqc, Yie maiv zeiz daaih oix fu-sux, oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh hiuv duqv ninh mouz deic. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'betv yiemc gorngv, Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. A'jang diuh nzung wuov mbuo, Yesu Giduc, ninh zuqc daic, ninh nangh daaih, mv baac hingh jiex mienv. Orqc, mbuo mangc taux orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn hnangv haaix nor benx dauh baamh mienh orqc. Mbuo baaux nyei nzung a'jang mbuo gorngv taux orqc, Yesu Giduc benx baamh mienh yiem m'sieqv dorn maiv gaengh hiuv jiex m'jangc dorn. Naaiv mbuoqc horngh peix fuc nyei orqc, naaiv weic zuqc douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac hnangv nor gorngv. I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc gorngv jienv mengh nyei orqc. Maaih dauh m'sieqv dorn mv gaengh hiuv duqv jiex m'jangc dorn oix maaih gu'nguaaz. Singx Lingh bun maaih orqc. Liuz yiem Lugaa Sou da'yietv zaang 34 yiemc mingh taux 35 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Mbuo baaux nzung, Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, fin-mienh douc waac gorngv mbuox ninh, Meih oix maaih dauh gu'nguaaz. Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux jiex haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex. Hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh daaih aengx dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih. Yiem hlang jiex Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaiv meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo buatc taux mouz laanh mienh weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mbuo m'jangc caux m'sieqv mbuo maaih fu'jueiv daaih orqc. Kungx baamh mienh haih maaih fu'jueiv hnangv. M'jangc caux m'sieqv maaih fu'jueiv daaih weic mbuo nyei nziaamv-fei yietc doic jiex ziex doic, mbuo nyei baengc yaac bun jienv ziex doic, mbuo nyei zuiz yaac bun jienv ziex doic. Weic zuiz mbuo cingx zuqc daic. Mbuo buatc taux mengh nyei orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv nor, meih die meih maa maaih haaix nyungc meih mingh ndie-sai biauv nor gaax, meih die meih maa ziangh jiex ga'naaiv nyei fai orqc? Weic zuqc meih die meih maa ziangh zuqc nyungc baengc, meih yaac camv nyei haih maaih nyungc baengc. Meih maa meih die maaih nyungc baengc jiex daaih, mbuo camv nyei haih maaih dongh nyungc baengc caux jienv fih hnangv. Weic zuqc nziaamv-fei yietc doic jiex doic, zuiz yaac hnangv nor jiex jienv mingh. Yesu nyei jauv-louc oc, doix nzengc zinh ndaangc douc waac yiem mienh gorngv. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang 18 yiemc taux 25 yiemc ninh gorngv, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Ziouv caux mbuo yiem oc. Mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, douc waac mienh zoqc zoqc ninh mbuo gorngv taux 300 lengh nzunc, gorngv taux gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, liuz cuotv daaih doix nzengc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic aqv, mbuoqc horngh nyei sic naaic mv haih orqc. Hnangv meih gorngv taux hoz nqaang nor, nzunc baav haih zuqc mv dien ga'hlen fatv nyei. Mv baac nzunc nzunc zuqc nzengc 300 nyungc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic mv haih orqc. Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh Dorn doz benx dauh baamh mienh weic bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han Sou 1 zaang 18 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Yesu yiem hlang jiex wuov dauh Dorn doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo haih hiuv duqv taux Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Yiem 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 5 yiemc gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Mengh jiex bun mbuo mangc taux Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Naaiv mbuo zoux zuiz-mienh oc, zinh ndaangc oc, Tin-Hungh caux Aa^ndam caux Haawaa maaih jiu tong. Mv baac dauh doix mienh zoux zuiz liuz, zuiz bun mbuo nqaeqv jienv, bun mbuo mv maaih jiu tong, hnangv maaih domh zuonx. Domh zuonx naaic mbuo mv haih mingh taux wuov bung oc. Mv baac Yesu zoux jouh bun mbuo haih jiex duqv. Hnangv mbuo mingh domh mungv oc, mbuo buatc yiem wuov koiv ga'hlen maaih jienv koiv yiem jienv jauv mv haih jiex oc, maaih jienv domh ndoqv mv haih jiex, mv baac maaih diuh domh jouh bun mbuo haih jiex wuov bung. Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor, zuiz-mienh mv maaih hnoi haih mingh duqv taux tin-dorngh cing-nzengc. Mv baac Yesu Giduc ninh zoux zien leiz zien jauv, nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv oc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh. Mv daan gorngv bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh, mv baac bun mbuo haih duqv njoux. Hnangv Hipv^lu Sou 2 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc. Cuotv liuz Yesu oc, cuotv liuz ninh nziaamv liouc cuotv, mbuo mv haih duqv njoux. Naaiv hnangv nor yaac cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo buatc taux mv haih mangc zuiz. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, Yesu Giduc nyei nziaamv fioux mbuo, nzaaux mbuo, bun mbuo benx cing-nzengc daaih. Zaangc Diex mangc mbuo buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei nziaamv, ninh nyei righteousness, Janx nyei waac gorngv, yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih haih yiem Zaangc Diex nza'hmien cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh se kuv fienx. Mbuo mienh gorngv taux kuv fienx, kuv fienx oc, kuv fienx se haaix nyungc oc? Kuv fienx se hnangv Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc, doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Mv yiemc Ging-Sou oc, gorngv taux buo nyungc. Daan yiemc Ging-Sou mv baac, daan yiemc Ging-Sou Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc buo nyungc. Da'yietv oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Gorngv taux naaic oc. Da'nyeic nyungc oc, ninh caux baamh mienh yiem, ninh maaih baamh mienh nyei sin. Janx-Gikc waac naaiv heuc liuh oc, ninh maaih baamh mienh nyei liuh. Sin naaic hnangv liuh nor mbuo yiem, mbuo nyei sin naaiv benx liuh, bun lingh wuonh nyei liuh yiem oc hnangv nor. Da'faam nyungc oc, ninh buangv nzengc en caux buangv nzengc zien leiz. Buangv nzengc doz, naaiv mbuo mienh nyei waac naaiv eix leiz hnangv nor. Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ih zanc oc, mbuo buatc taux naaiv jienv bun mbuo mangc taux, ih zanc yiem tin-dorngh Yesu yaac maaih baamh mienh nyei sin hnangv nor. Weic naaiv Yo^han se zieqv duqv ninh. Naaiv se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, yiem tin-dorngh naaic, yiem tin-dorngh naaic mbuo maaih mbuox nyei, weic zuqc mbuo nyei mbuox naaic duqv fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Maaih mbuox nyei mienh se haih maaih jiu tong. Mv maaih mbuox naaic mv maaih jiu tong oc. Maaih mbuox se haih jiu tong. Yiem naaic, yiem tin-dorngh mbuo haih jiu tong weic zuqc mbuo maaih mbuox, maaih mbuo nyei mbuox yiem ziangh maengc daan mbuo se haih duqv yiem tin-dorngh. Mv baac yiem deic nyuoqc naaic mv maaih mbuox, yiem deic nyuoqc naaic mv maaih jiu tong. Sortv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei, mv lauh taux dieh hnyangx yie njaaux taux mengh nyei taux bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc? Jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv bun mbuo mangc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh weic njoux zuiz-mienh. Weic njoux zuiz-mienh, Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Hipv^lu Sou 2 zaang 14 gorngv, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh nyei mienv nyei hungh. Lomaa Sou 4 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz, zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se kuv fienx aqv. Kuv fienx se Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic bun zuiz-mienh haih duqv ziangh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh nzuonx tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, sienx ninh nyei mienh zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc daaih dorh sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx. Mbuo mienh taux kuv fienx naaiv dongh naaiv orqc. Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo hnangv nor naaic. Giduc weic mbuo siev ganh nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 10 yiemc taux 13 yiemc. Giduc njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv nyei hungh nyei lungh ndiev. Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 4 gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die, Tin-Hungh nyei za'eix. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, Yesu daaih tengx fiqv mienh nyei zuiz. Mbuo mienh nyei waac gorngv fiqv orqc, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. 1 Yo^han Sou 2 zaang 2 yiemc. Yesu tengx mienh teix baamh mienh nyei zuiz orqc. Mbuo mienh waac gorngv fiqv, teix, zuoqc, maaiz, fioux, ziex yiemc. Mbuo gorngv taux ziex joux waac njaaux taux mbuo gorngv Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih benx kuv fienx bun taux mbuo. Benx kuv fienx orqc. Nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo zaangc daic nyei ga'naaiv, mv baac mbuo zaangc nangh daaih nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun mbuo maaih lamh hnamv. 1 Bide Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv zoux haaix nyungc orqc? Maaih hnoi mbuo daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Se gorngv mbuo daic liuz mbuo mv duqv nangh daaih naaic, hnangv nor maaih lamh hnamv orqc? Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mv bieqc hnyouv taux naaiv orqc. Yesu daic liuz nangh daaih benx da'yietv orqc, bun mbuo mangc benx nyungc zeiv, liuz bun mbuo mangc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx, qiex dangx wuov zanc orqc, mbuo nyei lingh wuonh orqc, duqv mingh yiem tin-dorngh, mbuo nyei sin biopv njiec ndau. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin dongh norm ziangh hoc aqv orqc. Liuz mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor liuc leiz mbuo biopv nyei jauv naaic gengh jienv haic. Orqc, mv zeiz gorngv weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv liuz mbuo goiv laanh zanc zoux, mv zeiz. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou buangv nzengc yiem Ging-Sou orqc, biopv nyei jauv, Apc^laa^ham orqc, mbuo buatc taux ninh benx dauh butv-zoih mienh. Ninh yiem taux norm, yiem jienv ninh nyei ga'hlen i maengx orqc, mienh camv gorngv mangc mv sienx Tin-Hungh mienh mangc jienv ninh. Ninh auv daic ninh zoux orqc, mv nzong ndau, yaauc jiex nyei ndau, longx jiex nyei ndau. Ninh gorngv ninh oix longc mv nzong ndau biopv ninh nyei auv orqc. Mv baac wuov deix mienh gorngv, Ov, mbuo zoux doic, yie zungv bun meih. Ninh gorngv, Yie mv haih longc, meih zungv bun daaih. Meih zungv bun nyei ndau orqc. Dauh mienh gorngv, Nyei auv naaic laanh zanc biopv dorh mienh bun nyei ndau, meih oix longc mbu'ziex maaiz daaih. Ninh gengh maaiz daaih biopv dongh longx jiex ndau. Mv daaih gorngv benx zingh ginx, mv baac benx yietc nyungc mbiuv jienv gorngv dih hnoi Yesu daaih ninh mbuo aengx nangh daaih. Fangx naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yesu orqc, daic liuz aengx nangh daaih benx kuv fienx, bun ih zanc daic mingh nyei mienh, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc aengx nangh daaih. Mbuo muangx jienv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 16 yiemc gorngv, Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Ninh hnangv nor gorngv orqc, hnangv nor nangh daaih orqc. Daic mingh wuov deix nangh daaih weic zuqc Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, caux jienv Yesu daaih wuov deix lingh wuonh gapv ninh mbuo sin. Da'hnangv zinh ndaangc Yesu da'yietv jiex ninh zeix mbuo nor, ninh longc nie nanv mbuo daaih, ninh biomv ninh nyei qiex bun mbuo, mbuo za'naaic maaih ziangh maengc daaih benx baamh mienh. Mbuo mienh waac gorngv lingh wuonh nor, Tin-Hungh bun ninh qiex mbuo daaih. Liuz mbuo daic nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei qiex oc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei qiex aengx nzuonx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih oc. Liuz mbuo nyei sin longc nie nanv daaih aengx nzuonx nie mingh. Liuz mbuo nyei sin aengx nzuonx, mbuo nyei lingh wuonh nzuonx tin-dorngh mingh. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, liuz mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih liuz, dongh nie, dongh mbuo nyei biopv njiec nie deix aengx nangh daaih aengx gapv mbuo lingh wuonh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih, ninh mbuo sin nangh daaih. Liuz ziangh jienv nyei wuov deix oc, dongh Yesu daaih da'nyeic zuqc ziangh jienv wuov deix, ninh mbuo se daaih aengx goiv yienc buang Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang gorngv jienv naaic mengh nyei. Yesu daic liuz aengx nangh daaih biux mengh gorngv Tin-Hungh horpc hnyouv Yesu zoux nyei gong. Mv daan hnangv, yaac biux mengh taux gorngv bun mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Lomaa Sou da'feix zaang 21 mingh taux 25 oc, Tin-Hungh funx oc, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv gorngv, mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz hnangv yiem maaih deix mienh gorngv daic liuz naaic mv gunv naaiv lorqc, hnangv nor zoux baac, weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zeiz gorngv oc, nyungc-nyungc mbuo haih liuc leiz ziangx nyei, mbuo jangx jienv naaic Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Naaic mbuo hnangv nor goux, nzuonx seix mbuo hnangv nor goux yaac jienv fih hnangv nyei. Da'faam nyungc oc, Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Yesu dox benx dauh baamh mienh bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han Sou da'yietv zaang 18 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Zinh ndaangc naaic doz oc, Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac liuz doz Singx Dorn, hlang, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn benx dauh baamh mienh. Mienh buatc Yesu Giduc buangv nzengc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, juoqc setv, fangx zeiv. Weic haaix nyungc oc, maiv maaih mienh buatc jiex Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh naaic doz, cing-nzengc haic. Yiem loz-ngaengc waac oc, haaix dauh haih buatc duqv Tin-Hungh? Maaih deix mienh gorngv tov buatc Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh njang-laangc gorngv meih buatc meih daic oc. Liuz hnangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo domh sai mienh bieqc cing-nzengc jiex nyei dorngx naaic, 1 hnyangx bieqc nzunc naaic, ninh mbuo ndoh jienv hlang ninh mbuo ga'sie. Zorqv ninh mbuo zoux mv dorngc, zoux dorngc Tin-Hungh, zoux mv cing-nzengc nor, bieqc gu'nyuoz mingh ninh mbuo daic mi'aqv. Naaic corc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo ndoh jiex cing-nzengc nyei dorngx hnangv. Liuz mienh mv maaih haaix dauh haih bieqc mingh zorqv ninh cuotv, oix zuqc longc hlang baeng ninh cuotv. Weic zuqc ninh mbuo bieqc nor ninh mbuo daic. Maaih mienh tov gorngv oix buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh gorngv ninh njang-laangc maengx maiv buatc oc, jiex ga'hlen buatc deix nqa'haav maengx. Mv maaih haaix dauh haih buatc oc. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yesu doz benx dauh baamh mienh, mbuo buatc taux Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo buatc fin-mienh. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv aengx deix ninh njang-laangc oc, mbuo buatc hnangv nor yiem loz-ngaengc waac naaic, buatc deix douz, buatc deix mbuonx, buatc deix dongh linh. Aengx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv. Maiv maaih haaix dauh haih buatc Tin-Hungh. Maiv maaih mienh duqv buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, benx dauh baamh mienh, weic oix bun mbuo, mv daan gorngv bun mbuo zieqv duqv ninh, bun mbuo hiuv duqv ninh. Gengh mbuoqc horngh peix fuc. Bide ninh cingx gorngv oc, yiem Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 15 yiemc gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih ninh zoux Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu oc, mbuo buatc taux mv daan hnangv ninh gorngv taux gorngv yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv hnangv. Yesu jiex daaih, Yesu ih zanc, Yesu nqa'haav yietc liuz zoux Ziouv. Mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv, mv zeiz gorngv jiex daaih ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc ninh zoux Ziouv, nqa'haav hingv yietc liuz zoux Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc taaih ninh zoux Ziouv. Dauh dauh, Ging-Sou ninh gorngv dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mienh mv sienx Tin-Hungh oc, maaih norm hnoi ninh mbuo zieqv duqv Yesu dongh zoux nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv zipv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo zieqv duqv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh se doz, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo haih buatc. Zinh ndaangc doz mv maaih sin oc, ih zanc maaih baamh mienh nyei sin. Ging-Sou cingx mengh nyei gorngv taux gorngv cuotv liuz Yesu dongh zien leiz, zien jauv, ziangh maengc. Cuotv liuz Yesu mv maaih haaix dauh haih dorh mbuo oc, haih dorh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor yie gorngv taux naaiv, mbuo bieqc hnyouv deix lorqc. Mv douc caamx oc, mbuo mv maaih nziouv lorqc, maaih caamx baav maaih nziouv bieqc mbuo nyei biauv. Nziouv bieqc mbuo biauv naaic, mbuo fuqv gaeng ndaaih haih daic baac, fuqv ndie baac, fuqv liuz ninh cuotv, fuqv liuz ninh cuotv mv haih daic oc. Mv baac se gorngv mbuo haih zoux nziouv ong fai nziouv maac nor oc, Mbuo buatc deix nziouv gorn gorn bieqc meih biauv, meih gorngv, O, gan jienv cuotv ga'nyiec ka'lau duqv mi'aqv, mv duqv bieqc naaiv, bieqc naaiv daic aqv. Bieqc naaiv nor mv buonc mienh fuqv meih daic loh. Meih haih benx nziouv daaih nor, meih dorh jienv m'nqorngv nziouv cuotv ga'nyiec ka'lau meih nor, ninh mv zuqc daic aqv. Mv baac weic zuqc meih mv haih mbuox nziouv, mv haih nzaaux nziouv gorngv waac oc, m'deix nziouv naaic bieqc meih biauv, meih fuqv daic, fuqv daic, fuqv daic, fuqv gorngv ndui-ndui, mv baac ninh daic nzengc. Weic zuqc mbuo mv haih gorngv nziouv nyei waac, mbuo mv haih dorh, mbuo mv zeiz nziouv maac nziouv ong, mv haih dorh m'deix nziouv cuotv biauv, cuotv ga'nyiec mbuo biauv liuz bun ninh mbuo mv zuqc daic. Naaic hnangv nor oc. Yesu doz benx dauh baamh mienh dorh mbuo, mbuo hungx jienv mingh deic nyuoqc, hungx jienv mingh deic nyuoqc. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh zoux horpc. Mouz laanh mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih dorh mbuo, daaih ken mbuo, daaih mbuox mbuo gorngv hnangv nor mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Weic zuqc Tin-Hungh se doz benx dauh baamh mienh. Ninh daaih njoux mbuo. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo longc nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih nyei longc hnyouv sienx ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Mbuo hnangv naaiv duqv njoux. Mbuo hnangv naaiv duqv njoux oc. Mbuo zuiz-mienh hnangv naaiv duqv njoux oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Se gorngv meih mbuo oc, nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv kuv fienx oc. Mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux naaic mv zeiz gorngv gan jienv mienh gorngv deix waac liuz duqv njoux, mv zeiz oc. Duqv njoux weic zuqc mbuo sienx Yesu. Mbuo gorngv deix waac mv baac mbuo gengh sienx dongh mbuo gorngv nyei. Liuz mbuo nyei maengc oc, ziangh doix mbuo zoux nyei sic yaac doix dongh mbuo sienx nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Longc hnyouv sienx naaic, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx mv sienx nyei. Nzuih nyiemc nor haaix dauh haiz nyei, mv baac longc hnyouv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv. Liuz nor Tin-Hungh ganh zaah mangc oc, bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, Yesu Giduc, yietc liuz yiem nyei Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, weic bun mbuo haih hiuv duqv tin-dorngh Diex. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh weic Yesu. Kungx Yesu haih dorh mbuo mingh taux zaangc Diex. Ninh cingx gorngv oc, ninh se zien leiz. Mv maaih ganh nyungc leiz cuotv liuz Yesu Giduc. Mv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Yesu Giduc. Mv maaih haaix dauh bun mbuo duqv ziangh maengc cuotv liuz Yesu Giduc. Yo^han Sou da'1 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh zipv yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu daaih lorz ninh nyei mienh oc, ninh mienh zungv zipv. Fih hnangv nyei oc, Yesu daaih lorz mbuo nyei mienh. Mbuo haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, mbuo duqv leiz benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei mienh. Yiem Yesu doz benx baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, nangh daaih nzuonx tin-dorngh. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix i dauh janx-zaqc bun cing mbuo buatc taux haiz kuv fienx fih hnangv, mv baac zipv maiv fih hnangv. Weic naaiv oc, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou ninh gorngv jienv Tin-Hungh ginv mbuo. Yesu ganh gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo zipv ninh, mbuo mv haih daaih sienx ninh. Mbuo zuiz-mienh naaic mbuo mv maaih hnyouv oix daaih mingh lorz cing-nzengc Tin-Hungh. Zuiz-mienh naaic mbuo kungx oix baamz jienv zuiz mingh hnangv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh ginv mbuo, ninh ken mbuo, ninh heuc mbuo nzuonx daaih, koi mbuo nyei m'zing nzuonx daaih. Mv gunv mbuo ndongc haaix mingh zunh kuv fienx mbuox mienh naaic baac, cuotv liuz Tin-Hungh koi mienh naaic, ninh mv haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic zuqc zuiz-mienh naaic ninh mbuo ganh mv maaih buonv-zeic, mv maaih qaqv, mv maaih za'eix haih njoux ninh mbuo ganh. Cuotv liuz Yesu njoux ninh mbuo. Yiem Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz, mbuo buatc cing nyei mv deix i dauh janx-zaqc naaiv, ninh mbuo haiz fih hnangv, ninh mbuo buatc fih hnangv nyei, duqv qangx fih hnangv nyei, buangh sic fih hnangv nyei. Maaih dauh ginv zipv Ziouv, maaih dauh ginv ki Tin-Hungh. Zipv Yesu yaac sienx kaux Yesu wuov dauh oc, benx ginv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv janx nyei waac gorngv sovereignty of God and human responsibility. Naaiv naaic hnangv nor oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc longc haaix nyungc ih hnyangx nyei. Liuz mbuo maaiz deix zingh nyeic daaih oc, lengc jeiv hiuv duqv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc longc nyei, maaiz norm zingh nyeic daaih bun mbuo fu'jueiv. Mbuo fu'jueiv mv zic duqv duqv, mbuo fu'jueiv bietv mv duqv duqv, mv deix zingh nyeic naaiv mbuo ganh a'hneiv nyei bun ninh mbuo. Mv baac mbuo mbenc jienv bun ninh mbuo oc, naaiv mbuo zoux nyei gong hnangv Tin-Hungh zoux nyei gong nor, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo zuiz-mienh. Mbuo hnamv jienv bun ninh mbuo oc, meih cunv ninh mbuo mingh taux cunv meih dorn meih sieqv. Cunv ninh mbuo oc, ninh mbuo patv guangc mingh, ninh mbuo mv longc. Mv daaih gorngv patv ndortv ga'ndiev ndau mingh orqc, ninh mbuo caaiv orqc, ndamc mbuo nyei ga'naaiv, ndamc waaic nzengc nyei gu'nyuoz. Mv gunv gorngv mbuo maaiz haaix nyungc baac ndamc waaic nzengc ga'naaiv mingh. Liuz zungv koi mangc yaac mv mangc yietc nyungc, yangh jienv jauv biaux mi'aqv. Ninh mbuo haih hnangv nor ginv nyei. Baamh mienh haih hnangv nor zoux nyei. Fai baamh mienh haih gorngv orqc, meih hiuv duqv meih fu'jueiv qiemx zuqc longc haaix nyungc nyei. Liuz mbuo liuc leiz ziangx meih fu'jueiv longc nyei, cunv ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv gorngv, ov, zipv daaih. Zipv daaih ninh mbuo koi mangc naaiv zingh nyeic, ov, laengz zingh Die, yie qiemx zuqc. Naaiv dongh yie qiemx zuqc nyei, weic zuqc meih maaih naaiv daaih bun yie nyei maengc sung ziex nyungc nyei. Yie gengh a'hneiv gorngv zipv meih, yie zieqv duqv meih nyei en-zingh, meih bun naaiv yie kungx meih ganh bun zic duqv hnangv. Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv nor. Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic weic zuiz-mienh. Tin-Hungh orqc, zorqv liuz Tin-Hungh koi mbuo zuiz-mienh m'zing nqoi daaih, mbuo mv haih daaih mingh lorz ninh. Mv baac Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing nqoi daaih bun mbuo haiz taux kuv fienx. Hnangv i dauh ziepc nzaangc jaax deix i dauh janx-zaqc nor, ninh mbuo i dauh haiz fih hnangv nyei kuv fienx. Liuz wuov nzunc naaiv orqc, ninh mbuo maaih qangx baamh mienh nyei responsibility, baamh mienh nyei ginv. Maaih dauh ginv zipv, maaih dauh gorngv ginv ki. Weic naaic se gorngv mbuo mbuox liuz kuv fienx taux mienh liuz, ninh mbuo ginv ki wuov deix orqc, ginv zipv wuov deix, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Mbuo nyei gong se mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mbuo mv gorngv kuv fienx, mienh hnangv haaix heuc Yesu? Lomaa Sou ninh gorngv mienh mv hiuv duqv Yesu nyei mbuox ninh mbuo hnangv haaix heuc Yesu. Mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu nyei jauv-louc, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx liuz, bun ninh mbuo haih zipv Yesu, bun ninh mbuo haih heuc Yesu, bun ninh mbuo haih sienx kaux Yesu. Naaiv gengh jienv gorx bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Ginv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx se benx jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv jaaix jiex mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv orqc. Meiv Guoqv deic-bung orqc, mienh maaiz jaa-sic, maaiz ga'naaiv bun doic camv gorx. Mv baac jienv jiex nyei ga'naaiv mbuo haih bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, se kuv fienx. Mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ninh mbuo sienx kaux kuv fienx, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux mbuo yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Naaiv gengh longx jiex. Hnangv yie gorngv nor, yiem tin-dorngh mbuo maaih jiu tong. Yiem tin-dorngh mbuo hiuv duqv doic. Yiem tin-dorngh mbuo maaih mbuox, weic zuqc mbuo maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Maaih mbuox naaic maaih eix leiz gorngv mbuo haih jiu tong. Meih hiuv duqv mienh nyei mbuox, mbuo se haih maaih jiu tong. Yiem deic nyuoqc nor, mv maaih mbuox, mv maaih jiu tong, yietc liuz zuqc kouv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, bun mbuo mangc taux naaiv oc hnangv nor. Weic naaiv mbuo mv dungx piatv qangx zuov lauh. Tov Zaangc Diex koi nqoi mbuo nyei hnyouv, ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh, zoux maanc muotc nyei Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, mbuo yaac zipv naaiv daaih zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei mouz deic. Naaiv mbuo buatc taux mbuo oix mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh. Zorqv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac ei jienv mingh. Mbuo hnangv nor buatc taux Yesu Giduc, mbuo hnangv nor zaangc Yesu Giduc, mbuo hnangv nor mingh mbuox mienh taux Yesu Giduc. Ging-Sou nyei waac, Ziouv gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv taux gorngv yiem Laauc Yaangh Sou, ninh gorngv taux mbuox mbuo mengh nyei. Tin-Hungh oc, maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo haih zoux nyei, mv baac mbuo qiex dangx mbuo mv haih zoux. Qiex dangx mbuo mv haih zoux, yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux mi'aqv. Hnangv nor, yiem naaiv baamh gen dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo gengh gunv zoux, weic zuqc ziangh hoc nangv jienv mingh. Laengz zingh Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux ninh, bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex Tin-Hungh, bun mbuo haih hnamv Zaangc Diex Tin-Hungh, haih ei Zaangc Diex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv orqc, mbuo gengh gauh jorm hnyouv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, gauh jorm hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh, ceng ninh weic zuqc ninh puix duqv mbuo ceng. Ging-Sou heuc mbuo baaux diuh siang-nzung ceng ninh. Mbuo gengh zuqc hoqc nzung daaih gengh ceng ninh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaiv baamh gen camx baav hnangv, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Maanc gouv maanc doic naaic gengh hnamv zaaic. Yiem naaiv baamh gen nor, maaih mienh camv gorx longc ninh mbuo ziangh hoc lorz duqv minc zinh camx baav nyei jaa-sic ga'naaiv. Mv baac mv longc ziouc camv nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh, zoqc zoqc mbuo gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac, caux Tin-Hungh gorngv waac, mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, gengh jaaix gorx jien gorx bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Ninh zoux nyei gong oc, mbuo duqv nyei fuqv mbuo gengh hnamv zaaic. Ninh nyei en-zingh naaic mbuo yietc liuz maiv haih gorngv oc, waac gorngv jomc, gorngv liuz. Taux tin-dorngh mbuo corc ceng ninh taux maanc gouv maanc doic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo duqv buatc ninh hmien doix hmien nyei ziangh hoc mbuo gauh haih ceng ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv oc, Mingh tin-dorngh naaic haaix nyungc longx jiex oc? Mingh tin-dorngh longx jiex naaic mv zeiz gorngv duqv zingh nyeic. Mingh tin-dorngh longx jiex naaic mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien. Mbuo nyei Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, duqv caux ninh yiem gengh hnamv zaaic oc. Liuz yaac duqv buatc dongh mbuo nyei muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux mbuo yiem wuov duqv jiu tong, weic zuqc maaih mbuox yiem ziangh maengc daan, maaih eix leiz gorngv jiu tong, maaih mbuox maaih eix leiz gorngv maaih jiu tong. Hnangv nor, cong mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, bun yie mbuo haih duqv njoux weic sienx kaux ninh zoux nyei gong. Ninh yietc liuz zoux Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, gunv yie mbuo nyei maengc nyei Ziouv, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo mbuoqc ninh, njaaux yie mbuo hiuv ninh, njaaux yie mbuo hnamv ninh, njaaux yie mbuo zieqv duqv ninh yiem yie mbuo nyei maengc. Baamh gen caamx baav nyungc-nyungc jiex nzengc. Yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc norm ziangh hoc jiex norm ziangh hoc, siepv gorx, Zaangc Diex. Mv baac Ziouv, meih yietc liuz yiem, a'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv meih mv goiv yienc, meih gorngv nyei waac mv goiv yienc, meih nyei waac Ging-Sou mv goiv yienc, yie mbuo yiem naaiv baamh gen jaaix jiex bun yie mbuo yietc nyungc nyei cuotv liuz njoux en, Zaangc Diex, meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh longc ziangh hoc, zorqv ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, jaa haih zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo gengh mv haih zaangc Ziouv, mv haih buoqc zaangc Ziouv, mv haih ziangh puix Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en, meih zoux nyei mbuoqc horngh peix fuc nyei sic, Zaangc Diex, daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh. Gorngv laengz zingh yaac mv gaux, yietc liuz yietc seix taux maanc gouv maanc doic ceng Ziouv yaac mv gaux. Taux tin-dorngh yie mbuo gueic njiec Ziouv nza'hmien, laengz zingh meih yietc liuz maiv gaux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, meih heuc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, meih ken yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, zuangx jienv yiem naaiv longx nyei ndau-touv, bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, aengx gapv zunv ih hnoi daaih jangx taux Ziouv nyei en zingh, jangx taux Yesu Giduc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc zorqv Ziouv zoux nyei gong yiem jienv yie mbuo nza'hmien mangc jienv, Zaangc Diex, zanc-zanc jangx jienv Ziouv zoux nyei, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Tin-Hungh paaiv fin-mienh Gaa^li^li^en mingh taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuo dauh mienh. Ninh nyei mbuox heuc Maa^li^yaa, dongh Yosepv duqv gorngv ziangh wuov dauh sieqv. Fin-mienh mingh taux wuov mbuox ninh, tov baengh orn bun taux meih, Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa hnyouv waangc, maaih bieqc hnyouv fin-mienh, weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv benx? Fin-mienh aengx mbuox Maa^li^yaa, Maiv dungx gamh nziex, Ziouv hnamv meih, meih oix maaih sin yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu, doh benx baamh mienh buangh nzengc njang-laangc. Ninh oix duqv zoux hoc yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn. Tin-Hungh bun ninh Ndaawitv nyei weic. Yietc liuz gunv Yaakopv zeiv-fun, yietc liuz zoux hungh nyei hungh. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa aengx naaic, Yie maaih bueix jiex dorngx, wuov nyungc yie hnangv haaix nor haih maaih sic? Fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, Singx Lingh oix jiex daaih yiem meih, Tin-Hungh nyei qaqv oix ziex jienv meih. Meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz, benx cing-nzengc nyei fu'jueiv. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa ziouc dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, mv baac oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz waac fin-mienh mingh mi'aqv. Maa^li^yaa gengh maaih orn-lorqc, lungh ndiev mienh gengh duqv zipv njoux en. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, Yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh